Azul a xalti Malika. Azul fell-am. Sanda akka? Aql-aɣ netteddu ad neqḍu Ǧiḥbuḍ. Ǧiḥbuḍ, Waḥrir. Waḥrir. Tasemmumt. Tamurt tamxaleft, ayenni. Tasemmumt. Kulci yefsa, tasemmumt. D acu akk ad s-nexdem a xalti Malika i umeqful? Ad s-nexdem tameqfult taswiḥt. Ad d-nawi seksu n yirden, ad s-nexdem seksu n yirden. Ad nexdem tameqfult, ad s-nečč i ssḥur. Xedmen-as akk ibawen, xedmen-as, yak? Ibawen, ad s-ternuḍ cwiṭ ibawen tfejɣal, ad s-ternuḍ. Cwiṭ tkurjiṭ. Ad s-ternuḍ cwiṭ n tkurjiṭ, yiwet n tkurjiṭ. Yiwet n tebṣelt. Ad txedmeḍ tameqfult tamxaleft. Dɣa s yimɣan-agi, d amxalef. D amxalef. Ini ṣaḥa lefḍur-nwen akkit. Ṣaḥa lefḍur-nwen. Ṣaḥa ssḥur-nwen. Ad tilim ad tettwalim. Fell-aneɣ merra, ɣef wayla-w merra anga yella. Akk, akk. D acu-t wayla-m? I Leqbayel akk d ayla-m. Ḥemmleɣ akk Leqbayel akk d ayla-w. Imaziɣen akk d ayla-m. Akk Amaziɣ anga yella. Tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ini-as neǧǧa-ken di lehna. Neǧǧa-ken di lehna, bye bye. Bye bye.